Iyagmi manan kakabsat iti nabarang nga pangablaw kada kayo iti happy Sabbath agsipud ta dimteg tay manen iti maysa nga lawas uray pay iti uneg iti nairot ken adu nga paripot kada itoy nga pandemic nga isu iti pagbibiyagan tayo kakabsat. Ni magyaman tayo agsipud ta daytoy nga gundaway tayo nga kakadwa di ayan nyo, ken dito'y kami met. Ayan iti pagtaengan mi. Tapdog may sa tayo nga agadal iti napateg nga sauna ko Diyos. Iti Sabbath school lesson tayo kakabsat. Datayon iti lesson number 3. Ket sakbay tayo nga umuneg iti daytoy nga leksyon tayo. Dawatek nagkararag tayo. Man nakabalin amin nga Diyos kada ito na oras. Itel daw mo na Santuan Ama. Umay kami ken ka nga giyaman. Nagyaman kami kadigiti adu nga bendisyon nga inted mo kada kami kada iti malawas. Agyaman kami iti biag ken sa lunap nga isu iti inted mo kada kami. Agraman o Diyos dagiti adu nga napili nga bendisyon ipakulit mo kada iti biag. Agyaman kami kada iti nga gundaway nga adalen mi iti napateg na saon. Iti inadal mi kada iti nga lawas sama iti Sabbath school lesson mi. Dawatin mi nga rod nga ited mo kada kami iti sagot iti pannakaawat, sagot iti kinasirib nagapud ta trono. Babaen ka diti panangidalan ti Santo nga Espiritu magdaling nga bendisyon kada kami kada iti nga leksyon. Dinagan ni Apo Jesus dinagat mo dito. Amen. Datayon kakabsat iti lesson number 3. Iti title na ket All Future Generations. Sakbay tayo nga unagan daytoy nga baro nga leksyon tayo kakabsat. Kahit kung subyen tayo, let us have a short review. Kaday inadal tayo idi napanalawas. Inadal tayo idi napanalawas nga adda iti upat kakabsat nga covenants nga isu iti inadal tayo. Ngem sakbay tayo nga inadal dagiti upat nga covenants, inted ko kakabsat iti kay papanan the meaning of a covenant. A covenant ket may sakabsat nga nagtulagan iti duwa wenno adda dupay nga parties nga da iti kondisyon nga aramiden iti dagitoy nga parties nga nagtulag kakabsat. Ket gapu kadaytoy nga tulag wenno daytoy nga covenant, inadal tayo kakabsat nga da iti upat nga covenants nga isu iti nangrugyanan dagitoy nga leksyon tayo maipanggep iti tulag nga inted ni Apo Dios nga agpaay kada tayo kakabsat. Umuna nga tulag ni Apo Dios ken ni Noe. Mikadua nga tulag ni Apo Dios ken ni Abraham. Mikatlo nga tulag ni Apo Dios ken ni Moses ken iti iti Israel. Ken iti may kapat a tulag isu daydi baro a tulag, the new covenant. Ket naamuan tayo kakabsat nga dagitoy nga tulag ket adda iti kondisyon nga inted ni Apo Dios kagayay nga kinatulag na. Dayjay kondisyon ket naaramid gapu iti pammati. Ket dayjay nga pammati nga isu iti nangipunganan, isu iti pundasyon, dayjay apan nakirelasyon tayo ken Apo Dios ta nakitulag nga rod ni Apo Dios kada tayo. Ket masapul nga adda iti aramid dayta nga pammati. Ket ni Apo Dios adda iti seal, sinilyuan na, tinimbrian na dayjay nga tulag nga isu iti inaramid na kadigitoy nga upat a tultulag nga inadal tayo kakabsat. Kadaytoy nga lawas adaleng tayo
iti naununeg in details dayjay a covenant nga inaramid ni Apo Dios ken ni Noah. So subyentay kakabsat dayjay umuna nga covenant ngem itatan alaen tayon nga isun iti maysa langenen nga leksyon tayo nga amun tayo nga dayjay pannakitulag ni Apo Dios ken ni Noe isumeten iti pannakitulag ni Apo Dios nga agpaay kadagiti future wenno ti masakbayan nga henerasyon kakabsat. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Genesis 6 verse 8. But Noah found grace in the eyes of the Lord. No alaen tayo daytoy memory verse tayo kakabsat. Dayjay balikas nga bat ngem ni Noe nakasarak iti parabor iti imatang iti Dios. Dayjay sao nga bat ket adday iti immun una there was a precedence tapno maamuan tayo no apay nga inusar ni Moses nga nangisurat iti libro iti Genesis dayjay sao nga but Noah found grace in the eyes of the Lord. Dagiti duwa nga bersikulo kakabsat sakbay kadaytoy Genesis 6 verse 8. Isu daytoy dayjay Genesis chapter 6 verses 5 to 7. Basahin tayo kabsat. Then the Lord saw that the wickedness of men was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. So the Lord said, I will destroy men whom I have created from the face of the earth, both men and the beast, creeping things and birds of the air, for I am sorry that I have made them. Kitaan nyo kapsa, anya iti kondisyon, iti lubong sakbay, iti layos, kunana iti Biblia, nga nakita iti Diyos, iti kinadakes iti tao, nga iti amamin nga adday iti panunot iti puso na, ket agtultuloy a kinadakes, only evil continually. Anyan kakabsat a kondisyon. Every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. Ket gapu kada ito'y kakabsat, nagdesisyon ni Apo Diyos. Tanaladingitan ni Apo Diyos. Iti desisyon ni Apo Diyos ket kunana dadaelet iti pinarswa, iti rabaw, iti daga. Ti tao, ken digiti animal, ken urepay digiti tumatayab. For I am sorry that I have made them. Kitain tayo kakabsat. Apay nga nairaman dagiti pinarswa ni Apo Dios ket iti tao laeng isu tinagbaso. Amun tayo nga iti pinarswa ni Apo Dios iti lubong, idin nga naparswanan iti amin as ibibiyag. Pinarswana iti tao as the crowning glory of his creation. And that God gave to men the dominion over the earth. Ket idin nga nagbasol iti tao kakabsat, nairaman saan laeng nga iti lubong, nairaman dagiti amin a pinarswan ni Apo Dios nga adda ditoy lubong.
Dagiti animal nagbalindan a narungso. Awanen kakabsat dagiti perpekto nga pinarsua ni Apo Dios. Ngem nagpintas ta insaruno nga insigida iti Biblia, verse 8, but Noah found grace in the eyes of the Lord. No kitaan tayo kumakabsat, at dagtoy iti lubong, amin ket nagbasol da, amin ket iti pampanunot da, awan sabali no saan nga kinadakes kakabsat. Ngem adda iti maysa a tao ni Noe, nakasarak iti parabor ken ni Apo Dios. Anya kakabsat, iti inaramid daytoy a parabor. Masapul nga amuan tayo, let's go back to definition no anya daytoy nga parabor. What is grace? Grace is the center of salvation. Grace is the unmerited favor nga naggapu ken ni Apo Dios nga inted na kini Noe. Noah was a sinner, but he found grace in the eyes of the Lord. Kadayjay nga desisyon ni Apo Dios nga dadaelen na iti lubong. Grace was the center of the salvation of Noah. Iti parabor kakabsat isumet laeng iti sentro iti pannakaisalakan iti tunggal maysa a managbasol. No dayjay a managbasol ket nakasarak iti parabor iti imatang iti Dios. And grace made Noah. Verse 9, basahin tayo. No anya iti resulta daytoy parabor iti panagbiag ni Noe. Noah was just and perfect in his generations, and Noah walked with God. Adda kakabsat iti talo nga bunga iti parabor nga inted ni Apo Dios ken ni Noe. Talo kakabsat. Abunga iti parabor nga inted ni Apo Dios ken ni Noe. Umuna, ni Noe was declared a nalinteg a tao. He was a just man. Ni Noe was declared as perfect, perpekto a tao. Ni Noe was declared nga nakipagna kini Apo Dios. Iti parabor kakabsat ket isu iti basis iti panakirelasyon tayo kini Apo Dios. Iti parabor ket aggapu kini Apo Dios saan tayo. Ulitek kakabsat, saan tayo nga matkeddegan dayta a parabor. We do not deserve grace. We did not earn it. We did not labor for it. Gapu ta ni Noe kakabsat ket nakasarak iti parabor na addaanen dayjay relasyon nga isun iti sibibiyag a relasyon nga nakikadkadwa kini Apo Dios. Ket isuna dayjay parabor ni Apo Dios nga nagtrabahon iti biag ni Noe. Denggenan no anya iti ibaga ni Apo Dios kenkuana.
tungpalan na ni Apo Diyos. Agtalag kani Apo Diyos. Kuna na ni Pedro kabsat iti 2 Peter chapter 2 verse 5. And spared not the old word, but saved Noah, the eighth person, a preacher of righteousness, bringing in the flood upon the word of the ungodly. Anya iti kunana ni Pedro kabsat. Nga ni Apo Diyos gapu iti daytoy aparabor na. Insalakan na ni Noe, agraman kadigiti 8 na espalda, idi nga dinadael ni Apo Diyos, daytoy lubong gapu iti layos. Iti panawon kakabsat, nga iti lubong ket isun ket madadael. At dadtoy ni Noe, nakita ni Apo Diyos, isunan na lintag. Apay, he was justified from his sin. Ni Apo Diyos insublina ni Noe kakabsat, nga itipan na kay relasyon na kinkwana ket isun na lintag. Iti parabor ket saan na nga itudo dagijay a naglabas a basbasol iti tao kabsat. No di ket di iti parabor itudo na iti napabaro a panagbiag, akas iti panagbiag ni Noe. Taaddaanen iti maysa a sibibiyag a panakirelasyon kini Apo Diyos. Isu iti kunana kakabsat ni Pablo iti mikadua Korinto 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. This is grace. Parabor kakabsat. Anya din bagak sakbay daytoy nga binasak a teksto. Nga iti parabor ket lipaten na dagiti naglabas a basbaso. When tayti kunana all things have passed away. Ket iti parabor aramidin na nga daytoy adati a managbasol ket baron a parso ken Kristo Jesus. What an amazing act of grace. Tapno ni Noe kakabsat ket mamintinar na daytoy a relasyon na ken Apo Dios. Dayjay mikatlo nga inted iti Biblia nga inaramid iti parabor ken ni Noe. Masapul nga aramiden ni Noe. Anya di mikatlo. And Noah walked with God. Ulitin tayo tayo proseso kapsat. At datoy ti parabor. Pinili ni Apo Diyos nga ikan ni Noe. Daytoy a parabor. Ket naaramid ken ni Noe. Umuna, he became a just man. Tapay, pinalintag ni Apo Diyos ni Noe. Mikadwa, he became a perfect man. Linipatan ni Apo Diyos dagijay a nagbasulan ni Noe. Addan dayjay a parabor. Isunan baru a parsuaken Kristo Jesus. Tapno digitoy adua kapsat. Being just and being perfect. Ket agtultuloy makita ken ni Noe
simrek da jemi katlo. Anya jemi katlo kakabsat. Ket ninuwe nakipagna kini Apo Diyos. Anyan nga nagpintas kakabsat. He walked and he talked with God. Kayat ko kakabsat nga iladawan ni Noe. Ket dayjay biag ni Noe, kabayatan nga isuna ket nakipagpagna, nakitungtungtung kini Apo Diyos. This is all about grace. Ket ni Apo Diyos nangaramid iti tulag kini Noe. Basahin tayo iti Genesis chapter 6 verse 18. But I will establish my covenant with you, and you shall come into the ark, you, your sons, your wife, and your sons' wives. Manuda kapsat, waluda ni Noe, di asawa na. Dagiti talo ang anak na ni Siyam, ni Japet, iti talo. Kanda kita talo nga asawa da. Sakbay kakabsat nga aramiden ni Noe, nga kunana, and you shall come into the ark. Amun tayo, nga ijay chapter 6 verse 14 to 22, ito'y kakabsat, inbaga ni Apo Diyos, dayjay specification, iti dayjay ark nga aramiden na, daong nga aramiden ni Noe. Kadwa na iti pamilya na. Tawan iti sirkenda nga daong na awan nga aramiden da nga umununa dayjay daong. Kitain nyo kakabsat, daytoy iti instructions ni Apo Diyos. Umuna, ti materials na gopher wood covered with pitch. Mikadwa, adda iti dimensions na iti katidog na 30 cubits. Iti kaakaba na 50 cubits. Iti kangato na 30 cubits. Ket inbaga ni Apo Diyos nga adda iti talo nga katapagna. There will be 3 stories in that ark. Adda iti tawa na, ken adda iti arwangan na. Iti Genesis chapter 6 verse 22, denggen nyo kabsat. Thus Noah did to all that God had commanded him, so he did. Iding inbaga ni Apo Diyos, Noe mangaramid kay ti daong, kastoy iti dimensions na, daytoy iti material na. Itinbaganan, inaramid ni Noe, akas iti inbaga ni Apo Diyos. Apan tayo kakabsat iti Genesis 7 verses 1 to 2. Then the Lord said to Noah, come into the ark, you and all your household, because I have seen that you are righteous before me in this generation. You shall take with you 7 each of clean animals, a male and a female, 2 each that are unclean, a male and a female. Amun tayo kabsat, nga ni Apo Diyos intednan nga adda iti pagilasinan dagiti animal na rugit ken nadalos. Taydi paylaeng sakbay iti layos. Inbagan ni Apo Diyos ken ni Noe,
sumrekto digiti animal, dagiti nadalos, sagpipito, dagiti narugit, sagdudwa. Saan tay nga maamuan kakabsat? No anya digitoy narugit ken nadalos. Ingana nga saan tay nga basaen iti Leviticus 11, versikulo 2 ken 3. Daytoy a Dios intednan kakabsat dagiti kababalin, di characteristics no anya dagiti nadalos ngan animal. Kunana ni Apo Dios, "Speak to the children of Israel, saying, These are the animals which you may eat among all the beasts that are on the earth. Among the beasts which whatever divides the hoof, cloven hooves, and chudicad, that you may eat." Kunana ni Apo Dios, at dadtoy dagiti nadalos nga animal nga mabalinyo nga pagtaraon. Saanen inbagana nga Diyos agpipito, no diket dit inbaganan dagiti kababalin, dagiti animal. Anyaman nga animal, kunana nga nagpisi ti kukuna, nagpisi ti ken agnatinga. Dayta ti mabalinyo, akanan. Amutay nga rudin kakabsat. Nga ni Apo Diyos, gapu iti pannakirelasyon na kadatayo. Kayat na nga maamuan tayo no anya digijay anarugit ken iti nadalos. Apan tayo kakabsat, iti layos. Verse 4 iti Genesis chapter 7. I will cause it to rain on the earth 40 days and 40 nights. And I will destroy the face of the earth, all living things that I have made. Kasano kapaut na? Upat a pulo nga aldaw, upat a pulo nga rabi. No agtudo itatan ket no agnep-nep ket no kunatayon siyam-siyam agdanag tayon kakabsat. Tadayyo uneg iti makalawas no hanga nagsardeng, ibagak kada kayo, dagiti karkarayan tayo, aglayos. Ngembinggen nyo kakabsat, iti verse 5, manen na ibaga, and Noah did according to all that the Lord commanded him. Naulit man in kakabsat. Ngano anya man ti inbaga, inbilin ni Apo Diyos kininuwe, isu iti naramid na. Verse 24. And the waters prevailed on the earth 150 days. For 5 months, Noah was inside the ark. Sumunod na duma no adadalek daytoy istorya ni Noe kakabsat. Ket adda digiti kakabsat nga kunada pastor dispensarem handa nga umay makigimo ngayon. Apay ko na. Gamin ni kastoy, gamin ni kasta. Anya gamin ti sitwasyon kakabsat iti uneg iti daong iti tiyempo ni Noe. Panunutin nyo man amin nga animal ket adda jay tumatayab gitan animal antayam muno kasan kaduda
Nga pacheck nga maamin nga animal adda check up sa isungarog ti preserve ni Apo Diyos di gijay niya nadalos ken narugit. Amin na tumatayab di jay naman. Ket normal di si bibiyag. Mawatan nyo di bagkakabsat. Normal di si bibiyag. Agrugit. Umisbo. Tumaki. Anya nga tatiangot kakabsat di daon. I believe the ark was not a perfect place for human being to stay ngem daytoy kakabsat iti patya. Naisalakan ni Noe ken ti pamilyana agsipud ta addaday ti uneg iti daon. Mawatan nyo di pagkakabsat. Do not look for a perfect church. Stay in the church. Denggin nyo manin kakabsat iti bagana. Iti Genesis chapter 8 verses 6, 10, and 12. So it came to pass at the end of the 40 days that Noah opened the windows of the ark which he made. Kalpasan to patapulong aldawen, linukatan na jetawa. And he waited yet another 7 days. And again he sent the dove out of the ark. So he waited yet another 7 days and sent the dove, which did not return anymore. Anyay tiket ng asawan kakabsat. Idin a pinalubusan ni Noe dayjay nga kalapati. Ket idi nga nagsubli, di umununa nga pinang patayab na. Daytoy lubong, ada pela danum na, wan pela ti pagdiswan dayjay nga kalapati. Nanguray manen iti makalawas 7 days. Ket idin nga pinatayab na manen dayjay kalapati. Haanin nga nagsubli. Idin nga rumuar ni Noe kakabsat. Verse 20 iti Genesis 8. Then Noah built an altar to the Lord, and God was pleased with Noah. Anyan kakabsat nga nagpintas a kapadasan. Apay, ituloy tayo kakabsat nga kitain. Umununa, ni Noah nakasarak iti parabor kini Apo Diyos. Ni Noah nagbalin analinteg. Ni Noah nagbalin a perpekto. Ni Noah nakipagna kini Apo Diyos. Ket idin nga ni Noah nananam na dayjay apan nakirelasyon na ken Apo Diyos ta na isalakan manipod kadayjay alayos. Ti umuna nga inaramid na idirimuar ijay daong kakabsat. Inayaban na ti pamilyana nang patakder iti altar. Nagdaydayaw, nagyaman kini Apo Diyos. Sumrak tayo kadayjay nga inted ni Apo Diyos. Nga isu iti sign kadaytoy apan nakitulag na ken ni Noe kakabsat. Genesis chapter 9 verses 12 and 13. And God said, "This is the covenant which I make between me and you, and every living creature that is with you, for perpetual generations. I set my rainbow in the cloud, and it shall be for the sign of the covenant between me and the earth."
Anya iti paulo kakabsat iti leksyon tayo. All future generations. Sino iti kinatulag ni Apo Diyos? Kinatulag ni Apo Diyos ni Noe, inraman ni Apo Diyos kadayet tulag na kininuwe, dagiti amin at tao nga agbyag kalpasan iti layos. Agyamanak kini Apo Diyos na iramanak, na iraman ka kabsat ko. Nga intun no makakita tayo iti bulalayaw kadagiti ulula. Laglagipin nyo di inbagana ni Apo Diyos. Daytoy nga ited ko apakilasinan iti pan nakitulag ko ken ka. It is now my covenant for perpetual generations. Agyamanak, tanairamanak. Agyamanak, tanairamang ka. Babaen kaday nga parabor, na iraman tayo. Anya iti kunana ni iti Bible commentary kakabsat. The SDA Bible Commentary Volume 1, page 265. Daytoy iti kunana. The rainbow, a natural phenomenon, was a fitting symbol of God's promise never to destroy the earth again by flood, inasmuch as the climatic condition of the earth would be completely different after the flood, and rains would in most parts of the world take the place of the former beneficent dew to moisten the soil. Something was needed to quiet man's fear each time rain began to fall. The spiritual mind can see the natural phenomena of God's revelation of himself. This is the rainbow, is evidence to the believer that the rain will bring blessing and not universal destruction. Agyaman tayo kabsat. Tani Apo Diyos na parabor na Ama. Mano iti naisalakan, idilayos, basit. Malagip ko di kunana ni Apo Jesus, di kay agbuteng basit ni paspasturan. Ta inaikari kada kayo, nakukwayo ti pagarian. Agyaman tayo, kada ito yung inadal tayo. Itibiyag ni Noe. Dahil kading nga parabor kuma, nga inted ni Apo Diyos kininuwe. Isumit ti masarakan tayo, nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Katititunggal makakita tayo, kadayjay nga bulalayaw, lagipin tayo. Nga ni Apo Diyos nakitulag sa laeng kininuwe, nakitulag kanyam, nakitulag kanyam. Nga itibaban ti parabor, may salakan tayo. Agyaman tayo kina Apo Diyos. Agkararag tayo kakapsat. Managayat kay managparabor ng Diyos, agyaman kagilaunay. Kada ito leksyon nga inadal mi, itibiyag ni Noe. Anyan nga nagsaya at ama, nga ipalagip mo kada kami. Nga iti tiyempo, nga iti lubong, kitnapnuanan iti ba, panagbaso. Nga iti tiyempo nga umay iti pan nakadadael manay.
iti kaimbagan nga ramiden mi, ket makasapul kami kumaiti parabor nagapin. Dahit ang parabor nga mangideklara, nga iti tao nga managbasol ket aramiden manalinggan, iti tao nga dinadael iti basol aramiden man o Diyos nga perpekto. Iti tao nga inayayat na iti suminat yan ka, gapo iti parabor. Tari gagayan nan iti makipagna, iti naldaw-aldaw ka. Dahit ako maamay iti aramidem iti panagbiyagan. Kitagyaman kami, nairaman kami kadayat ang tulad ng piminuwe. Nga iti tunggal makakita kami o Diyos, iti bulalayaw kalpasan iti tudo. Saan laeng nga dahi pan nakadadail iti lubong iti palagip mo pada kami. Ludikit din ang langruna iti ayat mo, kenday ta parabor nga iso iti mangisalakan kada kami. Bindisyonan na kami, Ama. Pagyaman kami kada ito yung aldaw mo na santuan. Tultuloy mo nga bindisyonan, digito'y kakabsat ng kabuhani nga nagagal. Bindisyonan digiti familia dahil Diyos. Bindisyonan digiti iglesia nga pakikamkamengan. No adaman ti gundaway mi nga mapan makisinarak ken ka graman ka digiti anak mo ito unang tibalay mong pagkararagan itong diba. Bindisyonan na kami Diyos. Ngem gapo kada ito'y pandemic at dadigiti kakabsat o Diyos nga saan na makapahan. Bindisyonan na ito. Sa lakniban na kami, Ama, tapno itinagan mo iti may daydayan. Itinagan na po mesos, dawatin ni ito. Amen. And amen. Maminsan pa'y kakabsat, kayat mi kagyaman, gana no may ngalawas manen. Itaramidin tayo, ket no nabindisyonan tayo kakabsat. I-share tayo, dahil ito'y nga panaginadal tayo, kanagiti gagayam tayo iti Facebook. Tapno kasano iti pan nakabindisyon nyo, ket kasya mo iti pan nakabindisyon nyo. Lodado iti kadwatay nga agadal, niya po Diyos pacheck nga ragsakan, ket adado mo iti mabindisyonan. Ingga na no may ngalawas manen, Happy Sabbath, kapsat.